Kurulum videosuna başlamadan önce tornavida, alyan, barel vidası ve barel uzatma aparatını hazır edin. Kilit aynasını sökmek için ahşap vidasını tornavida yardımıyla sökün. Kilit aynasını çıkarın. Ardından kilidimizin mandal vidasını alyan yardımıyla sökün. Barel uzunluğu kapıya yerleştirerek kapıya uygun olup olmadığını kontrol edin. Bareliniz kısa veya uzun gelebilir. Barel üzerindeki 3 adet vidayı sökerek barel uzunluğunu kapınıza göre ayarlayın. Barel uzunluğunu ayarladıktan sonra tekrar barel vidalarını sıkın. Barelinizi iç kilide yerleştirin. Ardından barel vidasını sıkın. Mandalı yerleştirin. Alyan yardımı ile mandal vidasını sıkın. Mandalı çevirerek kilidinizi kontrol edin. Kilit aynasını yerleştirin ve tornavida yardımı ile ahşap vidaları sıkın. Artık kilidinizi kullanmaya başlayabilirsiniz.